What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Parede. Una. Questo hacker è troppo rosa. Ciao tu. Stefman. Ekki svona, ekki svona fast. Þetta er of fast. Þetta er of fast. Þetta er bara rosalega laust. Ekki fast. Ekki svona fast. Þetta er bara inni. Þetta er alveg nóg. Þetta er fast. Þeir eru að gifsa glas við hendina mér. Er ekki nú vel gert þér? Það var hún að standa það. Ég verði henni einhvers staðar. Það var að sjá hérna, Lalli. Ég var að sjá á þetta. Sýnum bakið, sýnum bakið. Það er sýnum bakið. Hefði ekki dórið rauðara? Jó, það eru tveir blettur hana. Já. Einn blettur hana. Einn blettur hana. Sweet dreams are made of years. Where am I to disagree? Travel the world in a seven sea. Gera hérna? Ég að fara að syngja. Ertu að fara að syngja? Ég skal syng for Louise. Já, yeah, ok. Ég skal syng nú kærlighedssang til henn. Louise, save ye. Nei, þú kemur, þú komst langt það eftir. Ég veit ég hvort þú elskar mig. Hvort þú elskar mig. Ó, já, hún er svo besta. Hann sagði, ó já, hún er svo besta. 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 Íslenska, ó. Hún er den besta. Já. Þetta er 100 metrar kýtlunar. Sem sagt, við verðum að fara með á skrifbólettir. Jó, jó. Hissa. Já, ok. Þið verðið samt eiginlega að klippa út reykingarnar á í öll að sýndi brúkafinu. Ekkert mál. Hahahaha. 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 Hahahaha.